Öncelikle herkese merhaba. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım başarılı oyuncumuz Erkan Meriç ve sevgilisi Yağmur Öztürk'ten olacak. Yıllardır beraberliğe devam eden çifte kumrular tatil paylaşımlarıyla sosyal medyada gündem oldu. Baş başa tatile çıkan ikilinin güzel fotolarını, yepyeni paylaşımlarını sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.